Nu, mi devas provi denove. Do denove, unue provu batali kontraŭ la diabloj sen malŝpari kuglojn. Eble mi faru tion. Ĉar se mi povas batali relative sekure tiel kontraŭ la diabloj, pro tio mi espereble ne devos batali multe malpli sekure kontraŭ pli danĝeraj malamikoj poste. Kaj ĉi tiuj ne estas pafemaj, do. Venu. Okej, ĝi venos baldaŭ, mi pensas. Bone. Okej, do, jes, do mi devos ŝalti tiun ŝaltilon. Fek. Okej, tio jam estas malbona komenco. Kaj poste ŝalti tiun alian ŝaltilon, por ke mi povu preni la bluan armilon. Kaj poste mi povos kontraŭbatali la virinojn, kiel mi faris lastfoje. Do, nova provo. Aŭ... Ah, estas diablo ĉi tie. Tion mi ne ŝatas. Okej. Do jen. Ah, mi ne prenis ĝin, mi ne ŝaltis ĝin. De kie venas tiuj aliaj? Wow, estas Sago-Johaneto nun, mi ne komprenas kial. Mi pensas, ke mi povas stari ĉi tie. Ne. Ĉi tie, ja. Tiu mi ne vidis lastfoje. Ĉu? Eble ĝi batalis kontraŭ virino aŭ io tia. Okej. Aŭ. Aŭ. Okej. Nun mi prenu, ŝaltu ŝaltilon kaj... Fu. Mi prenu la armilon. Kaj fuĝu. Aŭ, okej, 3 da vivo. Senprobleme. Mi atendu tiun batalon. Nu, mi preferus esti iom pli proksima, sed mi ne aŭdacas iri al... Oh, okej. Nu, ĉiuokaze mi ne ludis tre bone, do mi provu denove. Okej. Jes, bone. Okej. Yippee-yo! Okej, venu. Bone, nun, pli bona provo. Jes. Okej, ne malbone. Fakte estis tre bone. Bone. Jes. Okej. Do, nun mi povas iri tien, ĉu estas ankoraŭ diablo tie? Ne. Do mi provu nun tuj. Ne, denove mi malsukcesas. Ĉu estas tiu Sago-Johaneto tie? Jes. Mi provu batali sammaniere kiel lastfoje. Okej. Ah, jes, bone. Dankon, diablo. Okej. Ĉu estas pli? Jes, tie vi estas. Ah, jes, iru al la diabloj, al la virinoj, ne? Okej, nu. Ŝaltu kaj fuĝu. Kaj prenu kaj fuĝu, iru tien. Okej. Jes. Okej, mi jam havas multe pli da sukceso ol lastfoje. Venu! Kaj ĉesu ĝeni min. Jes, bone. Alia alproksimiĝo. Bonege. Ĉu ĝi mortis? Ne, ankoraŭ ne. Nun ja. Estas biblio, pardonu, libro tie. Okej, mi devos iri al tiu alia. Okej, mi provu. Jes! Estas ankaŭ tie kugloj ankoraŭ por... Mi pensas, ke lastfoje mi prenis tiun sakon antaŭ ol preni ĉi tiun armilon, do mi pensas, ke tio signifas, ke mi ne ricevis kuglojn por ĉi tiu blua armilo. Do ankaŭ tio estas pli bona nun. Jes. Ĉu mi batalu de ĉi tie? Ĉu mi provu? Jes, mi provu iri ĉi tien. Jes, tio devas esti pli bona flanko. Ups, tio estis stulta. Venu. Ŝajnas, ke ili estas en, jes, mi vidas etan muron tie. Ili estas en siaj propraj ĉambroj. Ĉu mi mortigis tiun? Ĉar ili neniam aperas je la aliaj, nu, fenestroj, la aliaj truoj. Okej, estas nur unu tie. Ĉu estas aliaj malamikoj? Pensas, ke ne. Kaj ĉi tiun mi povas batali, venki per nur ĉi tiu armilo, mi pensas. Okej. Okej. Jes, bonege. Okej. Do jen pli bona komenco ol lastfoje, nun mi povas nur iri tien, ĉu ne? Jes. Estos denove diabloj. Mi memoras. Okej. Ah, ne, estas pafema. Mi devas uzi tiun armilon. Ne! Ah, kial mi ne povas? Ah, estis tiu statuo tie. Oh, ne. Okej. Okej, ne plu. Ĉu mi havas sufiĉe da kugloj por venki la Kranjon? Se ja, mi povas provi iri ĉi tien anstataŭ al tiu alia ĉambro. Alproksimiĝu, mi nur malŝparus kuglojn, se mi povus trafi vin. Jes. De ĉi tiom for. Okej, ne, mi ne plu faru tion. Ĝi venos sufiĉe baldaŭ. Ups. Unu trafo signifas, ke ĝi ne plu alproksimiĝas, sed ĝi malalproksimiĝas. Do tio estas iom enuiga, ĉar oni devas atenti multege dum ĉi tiaj bataloj, se oni ne volas malŝpari kuglojn. Do mi ne scias, ĉu vi jam rimarkis, sed estas nun alia, ups. Nu, Ni Ludu kanalo. Estas Lunuloj Ni Ludistoj, mi kredas, ankaŭ kiu ludas al Slay the Spire nun, en mia esperanta traduko. Do, mi konsilas al vi kontroli tiujn videojn. Mi esperas, ke vi, eble mi devus atenti al tiuj en miaj videoj pri Slay the Spire, ne ĉi tie. Ah, jes, mi aŭdis vin. Tja, ĝi nun nur malproksimiĝas. Kaj tro malrapide, mi ne volas atendi tiom. Atendi, pardonon. Do, ĉu estas la... Jes. Kranio estas tie. Do nun... Momenton. Unue mi zorgu pri tiuj diabloj. Jen ĝi estas.